Ассаламу Ӏалайкум. ХӀинца вай хьовсур ду папканашца болх бан. Папканашца, файлашца. Папка хӀун ю? Папка файлаш чу йохкуш еш папка ю. Файл хӀун ю? Файл цхьа документ, любой муьлхха документ, муьлхха сурт, тӀаккха эшар, видеозапись, иза ша файлаш ю. А папканаш и файлаш чу йохка еш папканаш ю. Масала, записи аьлла папка ю аса кхахьа йина сайна. Оцу папкан чохь сан видеозапись ю, иштта аудиозапись ю. Оцу папкан чохь йина папка ю, цу чохь суьрташ ду. ХӀинца рабочий стол тӀехь папка создать йо вай. Рабочий стол тӀехь папка создать ян, рабочий стол меню дӀаяла еза. Рабочий стол меню муха йоьлла элира вай хьалха урокехь? Правый кнопка тӀе таӀийча яьлла элира вай. Рабочий стол тӀехь правый кнопка тӀе таӀийча, создать папку аьлла юкъадевлча, аса тӀехь левый кнопкан щелчок йича, папка дӀахӀутту. Папкана компьютеро ша луш новая папка аьлла цӀе ю. Клавиатура тӀехь Backspace олуш йолу кнопканца яздинарг дӀайойу вай, цунах кхин цӀе яздо вай. Яздина ваьлча, Enter тӀе таӀайо. Иштта и папка вай создать йина. И керла создать йина папка пустой хуьлу, вай цу чу яьккхалц цу чохь хӀума ца хуьлу. ХӀара папка переместить ян лаьа вайн кхечу папкан чу. Эцу папкан тӀехь меню дӀаяла еза, хьалха санна правый кнопка таӀош. Вырезать аьлла тӀе таӀор ю вай. Пользователь дӀа а йиллина, хӀара рабочий область ю, кху свободный ю. Эцу пользователь чохь правый кнопка таӀийна, вставить эр ду вай. Иштта папка сехьа йолу. ТӀаккха кхин атта вариант ю. Левый кнопка тӀе таӀийна сацаеш хьатакхош. Уьш вай дуьххьара Ӏемаш болчарна, уьш иштта гойтур яц вай, уьш тӀаьхьо шайна Ӏемар ду шуна. Переместить иштта йира вай, юха а пользователь чуьра шен метте рабочий стол тӀе дӀахьо вай. Вырезать аьлла, хӀара закрыть йина, рабочий стол тӀехь вставить эр ду вай. ХӀинца вайна хӀун Ӏема, и папка вай луучу переместить йолуш хилар, шен чохь йолу хӀумаш царна дехьа йира иза. ХӀинца вай хӀун до, переместить ца йо вай, копировать йо вай. Хьалха санна правый таӀайо вай, амма цунна вырезать аьллачу меттехь копировать олу-кх вай. Копировать аьлла, пользователь чохь охьайилла вайна и копи. Правый таӀийна вставить олу вай. ХӀокху чохь ю и пример аьлла папка, вай рабочий стол тӀехь ю иза. Цхьатерра ши папка хуьлу, шен чохь хӀумаш хуьлу, шен чуьра хӀумаш царна копи дехьа йолу цунна. ТӀаккха хӀинца хӀун до вай? ХӀокху папкана цӀе хуьйцур ю вай. Цунна цӀе хуьйцуш хилча, оцу папкан тӀехь меню дӀа а йиллина, переименовать олу вай. Иза дӀа а йиллина, кхин цӀе а яздина, Enter таӀайо. ТӀехь и папка оьшуш яцахь, цу тӀехь меню дӀа а йиллина, удалить аьлла, корзина чу отправить деш боху компьютеро, вай да тӀе таӀайо. Вай удалить йина йолу хӀума корзина чу йоьдуш, временно корзина чохь лаьтташ ю иза. Вайна эцу чохь оьшуш хилахь, ца хууш удалить йина хилийла вай, или кхин оьшур яц моьттуш удалить йина хилийла вай иза. Юха оьшуш хилла хьаэца езахь, корзина дӀа а диллина, Вайна оьшуш йолу кху чохь кхин дукха хӀумаш хила тарло. Цу тӀехь правый кнопка таӀийна, восстановить аьлча, вай рабочий стол тӀера удалить дина хиларе терра рабочий стол тӀе дӀайоьду иза. Пользователь чохь хилла йолу вай пример аьлла папка удалить йо вай. Иза удалить йо вай, хӀара удалить йо вай. Корзина хьа а диллина, и пример аьлла папка оьшуш хилла восстановить йо вай. Юха пользователь дӀайиллича, цу чохь шен метте хьакаро вайна иза. ХӀинца хӀара файл ю, текстовый документ. ХӀара файл дӀайилла а вай папкан чу. Вырезать аьлла, пользователь хьайиллина вай, пример аьлла папка хьайиллина, цу чохь правый таӀийна, вставить аьлча, оцу папкан чу дӀайира иза. ХӀинца вай папка пустой яц, чохь файл йолуш ю иза. ТӀаккха иштта папканаш хӀунда оьшу, масала, сурташ ду вай. Фото аьлла папка создать йира вай. Оцу фото аьлла папкан чохь вай сурташ тайп-тайпана хила тарло. Сурташ, оцу чохь фото аьлла папкан чохь папкаш создать йиш ю вай, кхин масийтта папка. Масала, семья аьлла папка йира вай, друзья аьлла папка йира вай. ТӀаккха иштта разные аьлла йира, природа аьлла йира вай. И сурташ оцу чу тийсича, шай-шай папкан чу тийсича, муьлхха чохь хӀун ю хууш. ТӀаккха хьалха аттар ду вай. Иштта документашна а йиш ю вай. Документы аьлла папка создать йича, оцу документы папкан чохь ведомость, тӀаккха акты, заявления, разные бланки, шайна балха тӀехь оьшуш йолу хӀумнаш, уьш юкъа массо а метте йолу дӀаса ца хийца, уьш леха ца леха, шен-шен папкан чу йиллича, цу тӀехь болх беш долу шуна а аттар ду. Кхано шен компьютер, хӀокхул шен компьютер тӀехь болх беш волчунна а аттар ду, хӀун мичахь ю хууш. Иштта вайна тховса хӀун Ӏемина? Керла папка я Ӏемина вайна. И папка переместить я, копировать я, цунна цӀе хийца, и удалить йина, юха восстановить я Ӏемина вайна. ТӀаккха иштта корзинан чуьра хӀумнаш оьшуш яцахь, корзинан тӀехь правая кнопка а таӀийна, очистить аьлла, да тӀе таӀийча, и корзина дӀацӀандо цо. ТӀаккха корзина чохь кхин хӀума яц, вайна вай удалить йина хӀумнаш юха хьайогӀур яц оцу чуьра. Ткъа хӀинца вай дийцинарг тоьуьйтур ду вай, вай канал тӀеяздала диц ма ло, канал тӀеязвала, лахахь йолу кнопкана подписаться аьлла тӀе таӀийча, яьлла шуна.